Ito, bili ni Mami. Oh, para hindi mainit. Oo, oo. Ha? Madaldal na yan, ate. Madaldal na. Nakikipag-usap na yan. Oo. Oo. Ha? Magaling, ha? Oh? Ha? Litrato ni ate. Oh. Oh. Katingin siya. Oo nga eh. Ano yan, be? Wait. Din kay Mami. Hello kay Mami. Hello, Mami. Kamu. Hello, Mami. Kamu. Mami. Oh. Oh. Balit na ako damit, Mami. Init kasi. Oh. Oh. Ay, init ko magduro. Bibi. Kausapin mo, Mami. Dali. Hello, Mami. Sige na. Dali, tingin ka kay Mami. Kamu. Mami, Mami. Halo. Kamu. Sige na. Halo, Daddy. Oh. Halo, Daddy. Kamu. Sige na. Mami. Huwag kayo mag-alala, Mami. Nandito si Nanay. Nandito ate, mag-alaga ka mo. Oh. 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 Mami, kamu. Mami, kamu. Daddy, kamu. Tawagin mo, Daddy. Dali, Mami. Tawag sa Mami. Mami. Mami, kamu. Dali na. Mayroon na naman puti yung dilat. Tinanggalan ko na yan. Ayaw kasi uminom ng tubig. Mami, kamu. Oh. Oh. Sigaw ka dali. Para marinig. Daddy, kamu. Daddy, kamu. Oh. Mami, kamu. Mami, kamu. Oh, sinisingot na naman. Nag-iinis siya pag sinisingot eh. Oh, Mami. Hello, Mami. Kamu. Oh.